Tere päevast, infotund, kohaloleku kontroll, palun! 38 Riigikogu liiget on infotunnis. Valitsusliikmed: peaminister Jüri Ratas, kaitseminister Jüri Luik ja tervise- ja tööminister Riina Sikkut. Annan võimaluse ühe täpsustava küsimuse esitamiseks. Esimene vastaja on peaminister Jüri Ratas ja esimene küsija Andres Herkel, palun! Aitäh, härra esimees! Austatud peaminister! Meeldiv on teid siin elusuuruses näha, nimelt täna Toompeale tulles ma nägin teid mitu korda plakatitel ja need plakatid olid nii suured, et pisut ka lausa ehmatasid. Aga küsimus, mida ma tahan tõstatada, on see, millele on nüüd lisaks Riigikogu liikmetele tähelepanu juhtinud ka õiguskantsler, ajakirjanduse vahetusel ka riigikontrolör. Ja küsimus on selles, et meie ees oleva riigieelarve puhul riigieelarve põhitekstis arusaadavad read peaaegu puuduvad, ehk küsimus on selles, miks ei suuda Vabariigi Valitsus endiselt saata Riigikogule aasta kõige olulisemat dokumenti niisugusel kujul, et see oleks ka avalikkusele arusaadav, poliitikutele arusaadav ja Riigikogu liikmed saaksid lihtsalt teha ka selgeid muudatusettepanekuid. Aitäh! Austatud Riigikogu esimees, Riigikogu liikmed, hea küsija, ega õiglases riigis, kui keegi niimoodi ehmatavalt ennast tunneb, siis ikkagi tuleb aidata kaasa, et see hirm peab üle minema, ärge kartke. Ma olen täna hommikul saanud ka erinevaid julgeolekualaseid selliseid ülevaateid. Eesti on jätkuvalt rahulik, ei pea muretsema tänavatel. Nüüd küsides riigieelarve osas, ma ütlen selliselt, et ma arvan, et see debatt, mis ju alati tõusatub Riigikogus, et kas riigieelarve on piisavalt selge, kas ta on piisavalt lihtne lugeda, ma arvan, see on tervitatav. Ja ma usun, et see debatt jääbki alati olema ja kui me suudame sinnapoole liikuda, et seda on järjest kergem lugeda, ma arvan, see on õige suund. Ju see on alles esimesed aastad, kui riik tegelikult on läinud üle kassapõhiselt eelarvet tekkepõhisele eelarvele, mis igal juhul peaks andma seda selgust juurde. Ja arutelu valitsuse Riigikogule esitatud riigieelarve eelnõu detailsuse üle on seega minu arvates tervitatav ning loomulik, et seda ka aeg-ajalt käsitletakse. Nüüd Rahandusministeerium on kinnitanud, et näeb järjepidevalt vaeva, et eelarve ja selle seletuskiri oleks hästi haaratav ja arusaadav, seda mitte ainult auväärt Riigikogu liikmete jaoks, vaid ka nende inimeste jaoks, kes seda soovivad lugeda väljaspool Riigikogu. Nii et see suund, et seda teha järjest lihtsamaks ja selgemaks ja haaratavamaks on, ma arvan, õige. Aitäh! Andres Herkel, palun! Aitäh! Austatud peaminister, mitte teie ei hirmuta mind nende plakatite peal, vaid pigem viis, kuidas kasutatakse avaliku raha. Nii et olgu see täpsustuseks öeldud ja nüüd, mis puudutab riigieelarvet, siis minu mõelest järjest keerulisemaks läheb selle lugemine, aga ma esitan täpsustava küsimuse. Minul on see eelarve ees, teil ei ole võib-olla selle tõttu natuke ebavõrdses seisukohas, aga leheküljel 29 on niisugune asi nagu riigieelarve kulud valitsemisfunktsioonide lõikes ja seal on 2,1 miljardit, millest eraldi on siis riigikaitse ja kõik muud funktsioonid. Et kas see on see koht, mis on nii-öelda keskvalitsuse tegevuskulud, et kui meil peaks pähe tulema muudatusettepanekutes seda kärpida kas 5% või 10%, kas see on see koht seletuskirjas, mis on sellisel juhul katteallikas, eks me peame siis täpsustama, kus ta riigieelarve põhitabelis on? Aitäh! Ja ma tänan. Minu teada riigieelarve koosneb koos seletuskirjaga sadadest lehekülgedest. See on muidugi, tõesti ma pean ütlema, et kõik leheküljed ja lõigud nüüd peas ei ole.
ja te olete väga hästi ette valmistanud. Oleks ma seda teanud, et te küsite riigieelarve seletuskirja lehekülg 29 kohta, kindlasti oleks selle täpselt üle vaadanud. Aga mida ma tahan öelda küll, arvestades muidugi teie pikaajalist kogemust siin Riigikogu liikmena, ma arvan, et see sisend, kui te ütlete, et ikkagi ta ei ole veel piisavalt selge, see riigieelarve, ma arvan, see on ka tõsine signaal loomulikult valitsusele ja rahandusministeeriumile. Samas te nimetsite seal seda riigikaitse aspekti, kui tohib paluda teid. Aitäh teile. Et te nimetsite seda riigikaitse aspekti, et te küsisite, kui ma õigesti aru saan, et kui seda kärpida. No, ma ütlen ausalt, nüüd enda seisukoht küll ja tänase valitsuse seisukoht. Tegemist on ju järgmisel aastal Eesti ajaloo suurima riigikaitse eelarvega, kui ma ei eksi 585 miljonit eurot. Ma ei soovita seal kärpima hakata Vabaerakonnal. Ma ei soovita kärpima hakata riigikaitselisi kulutusi, kui see on see 29. leheküljel. Nii et selles mõttes me oleme vastupidi ju püüdnud saada seda üle poliitilist kokkulepet, et me ei lähe selle 2% kallale. Nii et minu mõelest see on olnud väärtus omaette, et hoida 2% või rohkem ja seda kindlasti me toetame. Aitäh! Andres Herkelil on protseduuriline küsimus mulle, ma saan aru. Jaa, mul on protseduuriline küsimus, mida peab Riigikogu liige tegema, kui austatud peaminister saab küsimusest nii valesti aru, nagu ta antud juhul sai, sest ma osutasin just nimelt sellele tabelile ja tahtsin täpsustavalt teada, kas see on keskvalitsuse tegevuskulud, mida Vabaerakond tahaks muudatusettepanekutes kärpida, millest riigikaitse ja kõik järgnev on juba eraldi ridadel. Ehk siis ma eristasin need, peaminister ei vastanud küsimustele, vastas millelegi muule ja ei saanud aru küsimuse esitusest. Aitäh! Kuna küsimus oli mulle, siis ma vastan, et Riigikogu liige, kui ta ei saa peaministri käest vastust, siis ta otsib selle inimese, kes suudab teda aidata. Külliki Kübarsepp, palun! Aitäh! Esimees, ma ei tea, mis mõte meil siis infotundi siin läbi viia, kui spiiker ütleb otse, et ei peagi ministritelt sisu vastuseid saama sisulistele küsimustele. Hea peaminister, ma püüan siis uuesti markeerida need kaks teemat, et kas on teada, mis on keskvalitsuse sektori kogu kulud ja mis need on, sest me oleme aru saanud, et erinevate arutelude käigus ei ole suudetud seda numbrit omavahel kokku leppida. Ja teiseks ikkagi murelikuks teeb see, et ministeeriumide kaupa on markeeritud küll objektid ja üldised tegevused, kuid mis eesmärke, kuidas neid tegevusi ellu kutsutakse, ei ole tegelikult välja loetavad. Ja seetõttu on Riigikogu liikmetel väga raske sisuliselt asjas kaasa rääkida ja see on väär, sest meie riigi põhidokument on riigieelarve. Aitäh! Aitäh ja ma lisaks sellele juurde, et selle riigieelarve võtab vastu ei keegi muu kui Riigikogu, nii et selles mõttes see selgus on hästi oluline, mis te küsite. Vastus üks, et kas keskvalitsuse kogukulusid on võimalik kokku lüüa ja teile öelda? Jah, on. Vastus number kaks, kui te ütlete, et te ei saa erinevatest tegevustest aru ministeriumite lõikes, siis see on väga tugev signaal ja seda tuleb siis küsida erinevate ministrite käest. Te võite seda ka peaministrikast küsida, aga siis te peate konkreetselt ütlema, et mis lõigust, mis leheküljest te aru ei saa. Te saate ju aru, et kui te panete infotunni küsimuse üles riigieelarve krüptilisest iseloomust ja tulete küsima 300 lehekülje osas, nagu osav poliitik härra Herkel küsib, et mis on leheküljel 29 kolmanda lõigu teise lause mõte, no andke andeks, aga siis saab seda täpsustada seda küsimust, et te tahate küsida riigieelarve 29. leheküljega seda lõiku. Aga loomulikult ma olen teile igal juhul nõus vastama kõikide nende lõikude ja põhimõtete kohta. Andke siis see, ma ei tea, see palve, see kiri, see suuline küsimus mulle edasi ja seda ma kindlasti teen. Aitäh teile! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise, aga Külliki Kübarsepal olen sunnitud ütlema, et Riigikogu esimehel ei ole õigust hinnata ei küsimusi ega vastuseid. Aitäh!
Järgmisena vastab tervise- ja tööminister Riina Sikkut ja küsib Liina Kersna. Palun, Liina Kersna. Aitäh, hea eesistuja, austatud minister. Eile õhtuses saates Radar saime teada, kuidas aastate jooksul on olnud koolide haldamise infosüsteemis avalikult üleval dokumendid delikaatsete isikuandmetega sadade laste kohta, sealhulgas terviseandmed. Ma usun, et täna on paljudes lapsevanemate peades küsimus, kas ka minu lapse delikaatsed andmed on saanud avalikuks ilma, et ma oleks sellele nõusolekut andnud. Kuidas teile terviseministrina tundub, kas lapsevanemad, kelle lapse õigusi on oluliselt riivatud, kas nad peaksid saama sellest teada, ehk kuidas me saame kaitsta lapse õigusi, kelle õigusi on rikutud? Aitäh! Hea esimees, suur tänu küsimuse esitajale. Tõepoolest ajakirjanik pöördus ka Haridus- ja Teadusministeeriumi poole 28. septembril viidates sellisele andmelekkele, mis on tegelikult aastaid kestnud. Pärast seda Haridus- ja Teadusministeerium võttis siis kasutusele sammud, nad ise oskavad kirjeldada, et kuidas nad seda andmete kasutust siis piirasid ja lekke lõpetasid, aga no, asi ei ole ju konkreetses ühes andmebaasis ega ühes ministeeriumis. Meil tegelikult isikuandmete kasutamise osas õigusruum on paigas. See, mida tohib teha, mida ei tohi teha ja seda tüüpi andmed ei tohi avalikustada. Seda, et neile juurdepääsu piirata, et ühelt poolt on seal riistvaralised nõuded, mis puudutavad serverite paiknemist ja teiselt poolt tarkvaralised nõuded, näiteks need turvatarkvarad ja kolmandaks on see inimkomponent, et tegelikult on väga oluline see, et kõik, kes andmeid sisestavad, andmeid kasutavad, teaksid, mis on need piirangud ja mida nende andmetega teha tohib ja mida ei tohi. Ja kuna meie siin ei ole paljud seda tüüpi koolitust saanud, siis me olemegi turvarisk seda tüüpi andmebaaside puhul. Ja see on ilmselt üks põhjus, miks see leke tekkis. Nüüd küsimus sellest, et kuidas kaitsta nende laste ja lapsevanemate õigusi. Et arvestades, et no, see on esimene seda tüüpi leke, et meil oleks vaja kokku leppida siis, et keda tuleb informeerida, kas inimesi, kelle andmed olid avalikud, kas neid tuleb informeerida, kuidas teha kindlaks, kes on neile andmetele ligi pääsenud, kuidas neid on edasi kasutanud, et maandada need riskid, et neid sellisel teel kogutud või kätte saadud andmeid kasutatakse mitte sihtpäraselt, nii nagu seda ei tohiks teha. Ja aitäh. Aitäh. Liina Kersna, palun. Aitäh. Haridus- ja Teadusministeerium andis täna avalikusele teada, et tegemist ei olnud tehnilise veaga, et süüdi on kümnetes haridusasutustes töötanud spetsialistid, kes siis ministeeriumi hinnangul on teinud teadlikult kaks hiire klõpsu, et lastega seotud delikaatsed andmeid avalikuks teha. Eilsest loost tuli välja, et selleks peab olema teadlik soov, mida peab veel kinnitama eraldi. Et minule ei tundu see kuidagi loogiline, et haridusasutuses töötavad inimesed kümnete viisi, mitte erandjuhul, vaid kümnete viisi teevad teadlikult sellise otsuse. Aga minu küsimus on, kas teie haldusala, kuna see puudutab ka terviseandmete leket, teeb koostööd Haridus- ja Teadusministeeriumiga, et siiski täpselt teada saada, miks selline laiaulatuslik leke juhtus? Aitäh! Aitäh! Tõepoolest, et no, kui tuleb uurida, et miks see leke võimalikuks sai ja no, see inimkomponent, see, et on palju kasutajaid nii andmete sisestajaid kui nende andmete kasutajaid, muudabki süsteemi riskantseks. Ja no, need inimesed peavad kõik teadlikud olema, et mis on need linnuksed, mida tuleb teha või ei tohi teha, et nad saavad tegelikult ka aru. Minu jaoks on ka väga vähe tõenäoline, et keegi tahtlikult, süstemaatiliselt on võimaldanud nende andmete avalikuks muutumise. Ma arvan, et kui on tegemist inimliku komponentiga, see on kindlasti mitte tahtlik, pigem on tegemist eksimusega. Kuidas neid tulevikus välistada? Ja ma olen nõus, et see on küsimus ka tervisesektorile. No, täpselt samamoodi on meil näiteks perearstide puhul väga palju andmesisestajaid, andmekasutajaid ja palju rohkem inimeste isikuandmeid veel kui oli ekises. Ja tegelikult arvestades iga üksiku perearsti praksise võimekust küberturvalisusega tegeleda, näiteks Sotsiaalministeeriumi haldusalas siis TEHIK,
on neid koolitanud, on perearstide infosüsteemide sellise turbe taseme ära hinnanud, teeb tegevuskava, kuidas seda parandada, mis võiks olla edasised sammud ja kuidas jõuda selleni, et meil ei oleks andmed laiali ja me tegelikult saaksime aru, et kes, millised andmed kasutab ja kellel on ligipääs lubatud. Aga konkreetselt selle juhtumiga seoses, jah, tervise andmed olid seotud ja siis koostöös HTM-iga tuleb leida selle lekke põhjus. Urve Tiidus, palun. Aitäh, lugupeetud juhataja, lugupeetud minister. Et see teema ärgitab mind küsima sellist asja, et tehnoloogia areng loomulikult paneb inimesi järjest rohkem mõistma, et nende privaatelusfäär, tervis ja väga isikuandmed, väga tõsiselt kaitsmist vajavad isikuandmed ei ole nii turvaliselt kaitstud, nagu võib-olla inimesed eeldaksid. Mis te arvate, kui te soovite prognoosida, et kas see võib tuua kaasa ka kahjunõudeid edaspidi, kui ikkagi on väga isiklikud andmed lekkinud? Mis moodi te näete seda või oskate mingit võrdlust tuua muu maailmaga? Aitäh. Mm-hmm. Aitäh. Tõepoolest, seda on raske prognoosida, et noh, kuidas meie õigussüsteemis praegu kohus otsustaks, et ja kuidas tõestada siis see kahju tekkimine või selle kahju suurus, et kas tegemis on emotsionaalse kahjuga või mingisuguse tõesti kaotatud töötasuga või mingisuguste võimaluste ahenemisega. Et noh, ma arvan, et tegelikult on õnn see, et meil seda tüüpi praktikat praegu ei ole ja ma ei oska hinnangut anda, et mis see võimalus siis oleks sellise kahjuhüvitise saamiseks või välja mõistmiseks, aga ma olen nõus, et see tuleb läbi mõelda või ära lahendada, et kas meil on vaja seda tüüpi kahjusid kompenseerida, teha kuidagi ühtmoodi kindlate reeglite alusel. Aitäh. Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Peaminister Jüri Ratasele esitab küsimuse Arno Sild. Palun, Arno Sild. Aitäh, lugupeetud esimees, lugupeetud peaminister. Ei ole ammu see aeg, kui üllatati Eesti rahvast kontrolljoone maksumuse mitme ja mitmekordse suurenemisega esialgsest planeeritust. Nüüd oleme järgmise üllatuse ees, kui Rail Baltica ehituse osas räägitakse juba 19%-lisest hinnatõusust, kuigi ei ole veel isegi koppa maasisse löödud. Kuidas on võimalik alustada Rail Baltica ehitamist enne, kui maksumus ei ole teada, milleks kujuneb seal juures siis Eesti finantseering? Aitäh! Aitäh, austatud Riigikogu liige Arno Sild, kõigepealt aitäh olulise küsimuse eest, et ma olen seda meelt, nagu te ütlesite, tõite selle idapiiri näite ja siin idapiiri osas sai esmaspäeval vastatud Vabaerakonna saadikut arupärimisele, et ma olen tõesti seda meelt, et tänane valitsus peab tooma, kui on erinevad hinnangud, peab tooma need oma kabineti nõupidamisele ja loomulikult ka avalikus ette. Nii et avalikustamine ja avatud suhtlus minu meelest on õige, kui see toida kinni. Noh, nagu te ka ütlete, tõesti, kallinemine on sees olemas. Nüüd kui rääkida sellest kallinemisest, siis mis selle on tinginud? Et on valmis saanud siis eelprojekt ja varasemalt meil oli siis eskiisprojekt. Eelprojekt kindlasti täpsustub, eelprojekt võtab arvesse, see on minu mõttes väga oluline öelda, võtab arvesse läbi, ma julgeks öelda, vist 4-5 aasta toimunud erinevad siis rahvakohtumised ja arvestab erinevate siis, noh, ütleme, külade, omavalitsuste ja maakondade soove, et kuidas seda Rail Balticut siis ehitada. Et, ja see loomulikult tähendab seda, et projekt on läinud täpsemaks ja on tulnud ka juurde erinevad objektide kallinemised. Kindlasti ma annan sellest teile teada, kui te küsite edasi. Nüüd kui rääkida sellest Eesti osast, me võime öelda siis seda, et see eelprojekti mahuloendi põhjal on koostatud siis Rail Balticu uus eelarve. See on kallinenud circa 244 miljonit
ja siis, kui me lähtume sellest, et finantseerimisskeem on sama protsentuaalselt, mis ta on täna, siis võib öelda, et see on läinud kallimaks kusagil 49-50 miljonit. Ma tahan, see on Eesti osa, Eesti maksumaksja osa. Tahan veel nii palju öelda, et lõplikud hinnangud selguvad ikkagi siis, kui ehitushanked on läbi viidud. Aitäh. Arno Sild, palun. Aitäh. Ma küsikski nüüd niimoodi, et kas nüüd uue rehkenduse järgi see suhe Euroopa Liidu finantseerimise ja Eesti finantseerimise puhul jääb samaks või läheb meil siis kõrgemaks või mis, kuidas selles osas teie seisukoht on? Aitäh! Aitäh! Ja see on ka väga õige sisuline küsimus, et minu seisukoht on see, et me peame seisma selle eest, et see suhe jääks samaks. Et see protsentuaalne suhe jääks samaks. Nüüd on küsimus selles, et me saame ju kõik aru, et see on väga tugevasti seotud Euroopa Liidu järgneva eelarve raamistiku läbirääkimistega 2021+. Kuidas see päeva lõpuks õnnestub, on natukene keeruline täna veel öelda, sest seda ei ole kokku lepitud. Eesti kindlasti taotleb seda, et see kaasfinanseerimise suhe on sama. Ma olen tõesti öelnud ka siit auväärt Riigikogu kõnetoolist, et kas ta peab olema sama või sama väärne, kui ta hakkab ikkagi väga oluliselt muutuma, siis minu mõelest me peame, ja see koht on siis ma arvan Riigikogu, tõsiselt nõu pidama, kas me läheme selle projektiga edasi või mitte. Näiteks, kui see suhe on, ma praegu see hetkel lihtsalt fantaseerin, ma ei tea, et Euroopa finanseerib 50% ja Eesti 50%. Et siis tuleb, ma arvan, teha uus otsus, et kas me läheme sellega edasi või ei lähe. Aga igatahes Eesti selle eest täna kindlasti seisab, et see suhe jääks samaks, mis ta on hetkel selles finanseerimisperioodis. Kui paari sõnaga lubate, siis näiteks, mis on kallinenud, kohalike juurdepääsuteede ehitamisega on arvestamine kallinenud. Ta on siis läinud 45 miljonilt eurolt 112 miljoni eurole, see on pluss 67 miljonit ja see on just see, et selle kogukonnaga on arvestatud sillad, tunnelid, ökoduktid, objekt on juurde tulnud ja siin on erinevus 60 miljonit on tõusnud see summa 112 miljonile eurole, näiteks maaparanduse ja kommunikatsioonidega ristumised ning side, kaas, vesi, kanalisatsioon, elekter, kõrgepinge. Nii et neid näiteid on siin igal pool konkreetselt, kus see kallinemine on, aga veel kord lõppinna ikkagi paneb paika ehitushanked. Aitäh. Jaak Madisson, palun. Aitäh, austatud Riigikogu esimees, austatud peaminister. Kindlasti huvitab eelkõige Riigikogu kui ka rahvast see, kui palju see maksma läheb, kui palju kallineb see Eesti riigile, kui suur saab see olema kallinemine Eesti poolt ja kust tuleb katteallikad. Teatavasti oleme ju aastaid või aastakümneid rääkinud vajadusest ehitada välja neljarealine Tallinn-Tartu maantee, Tallinn-Pärnu, Tallinn-Narva. Me oleme rääkinud vajadusest arendada meie rongiliiklust, tellida uusi ronge. Juba aastaid on olemas suur ülerahvastus rongiliikluses ja oleks vajadus kolme nii-öelda pikema maa rongi järgi Elronile. Ja alati on jõudnud selleni, et meil pole piisavalt maaressursse, meil pole piisavalt tööjõudu ja meil pole piisavalt katteallikaid. Valitsuses olete te kindlasti ettenägeliku peaministerina ju prognoosinud, et kust peaksid tulema katteallikad, tulenedes sellest kallinemisest, mis täna seisuga on 19% algsest projekti hinnast, kust tuleksid katteallikad 19% lisaraha leidmiseks, kui see päev on käes ja raha on vaja kuskilt võtta? Aitäh. Kust see raha tuleb? Aitäh! Eks raha tuleb Eesti riigieelarvest, Eesti riigieelarvest tuleb see raha läbi Eesti maksumaksjate. Nüüd, kui rääkida sellest kallinemisest, siis ma vastasin teie heale fraktsioonikaaslasele Riigikogu liikmele härra Arno Sillale, et see kallinemine on cirka hetkel meile teada 49-50 miljonit eurot, kui rahastusproportsiooni jääb samaks. See kallinemine on kogu perioodi vältel, see 49-50 miljonit. Me ütleme täna, et see ehitusperiood on ütleme cirka 7 aastat. Nii et see tähendab seda, et see aastane kallinemine on suurusjärgus 7 miljonit eurot. Veel kord rõhutan ka teile vastust andes, et lõplikud hinnad saavad selgeks siis kalkulatsioonid, kui on riigi või ehitushanked tehtud. Nüüd te väga õigesti tõstatate küsimusega teistest infrastruktuuridest. Ja ma arvan, et see asi, mis juhtus siin mõned aastat tagasi, kui öeldi, et me ehitame välja suure magistraali ja võtame ära või ühenduse, võtame ära näiteks kruusateedelt või ükskõik, mis väikselt teedelt finantsvahendid, et see ei ole õige.
Ja selles mõttes on see väga õige debati koht, et kuidas, kui me tahame edasi liikuda ja kui me tahame edasi liikuda kiiremini kui 30-40 aastat Tallinn-Narva, Tallinn-Tartu, Tallinn-Pärnuga, siis sellise finantseerimiskeemi juures see ei ole mõeldav. Kui me ei taha, või kui me tahame liikuda kiiremini, siis tuleb tõesti mõelda, mis on alternatiivsed võimalused. Ja väga suure tõenäosusega on ainult üks tõsiselt võetav alternatiivne võimalus on see, et kas Riigikogu peab õigeks ja valitsus, et me läheme neid ehitama kiiremini laenuraha abil või mitte. See, mis te toote välja selle ehituse võimekuse, ka see on ja sellega tõesti arvestatakse. Nende suurte objektide tegemisel kindlasti arvestatakse ka sellega, mis on meie ehituslik võimekus erasektori poolt. Aitäh. Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Järgmisena vastab kaitseminister Jüri Luik ja küsib Enn Meri. Palun, Enn Meri. Aitäh, lugupeetud esimees. Lugupeetud kaitseminister. Me seda küsimust arutasime rahanduskomisjonis, aga minu mõelest see on nii väärt ja tähtis asi, et seda võiks ka suure saalis arutada. Ja sõjaolukorras, nagu te teate, reservarmee formeerimine on meil ülitähtis. Tänane kord meie kaitseväes on tavaliselt, et varustatakse ja formeeritakse reservüksused regulaarüksuste kasarmutes. Seda protsessi on ju võimaliku vaenlase poolt suhteliselt kerge segada. Tuleks sellepärast võrrelda olukorraga Soomes, Norras ja isegi Rootsis enne seda, kui veel Rootsis ajateenistus oli. Neis riikides toimub ja toimis mobilisatsioon nii öelda metsas, see tähendab, et mobilisatsioon toimub detsentraliseeritud. Mobiliseeritud üksused on pataljoni suurused ja mõned juhtimised isegi kompani suurused. Seda laadi detsentraliseeritud süsteem on tundub küsimus, palun. Kui kasarmetus varmustus formeerib. Me oleme seda küsimust varem arutanud. Ja küsimus palun, Enn. Vabandust, et tule. Minu küsimus kaitseministrile siin juures on, et miks pole meie kaitsevägi sedalaadi mobiliseerimissüsteemi ammu juba rakendanud? Kas oleme endal eeskujuks võtnud teisi NATO riike, kus mobilisatsioon tegelikult ei toimu? Aitäh. Aitäh selle küsimuse eest ja loomulikult reservarmee puhul on mobilisatsioon üks võtmeküsimus, sest kui me õigeaegselt ei saa oma reservarmeed kokku, siis me oleme kõik suurte probleemides. Eestis pööratakse mobilisatsiooni teemale väga suurt tähelepanu. Ja parim näide sellest on mitte ainult õppekogunemised, vaid lisaõppekogunemised, mida me korraldame väga lühikese ette teatamisajaga ja mille tulemused on olnud positiivsed. Mis puudutab mobilisatsiooni varude hajutamist ja mobilisatsiooni läbiviimist hajutatult, siis see on teil väga õige tähelepanek, tõepoolest eriti reaalse sõjalise konflikti korral on erakordselt oluline, et varud on hajutatud ja niimoodi viiakse läbi ka mobilisatsioon. See, millist meetodit me kasutame, see sõltub väga palju ohuolukorrast, operatiivplaanist, kaitsekavadest. Väga paljud neist otsustest on taandatud või volitatud siis läbi viima või otsustama kaitseväe juhataja. Me oleme tegelikult eri õppuste käigus planeerinud ka mobilisatsioonivarude hajutamist konflikti korral ja nende väljaandmist siis vastavalt sellele skeemile. Aitäh. Enn Meri, palun, palun aitäh saada ühe minutiga hakkama. Jah. Teatud Kaitseliidu üksused liidetakse sõjaolukorras meie mobiliseeritud reservarmeega. Aga Kaitseliidu üks tähtsamatud ülesannetes on ju just kaitsta mobilisatsiooniprotsessi. Kas poleks kaitseväel mõtekam formeerida puuduvaid reservüksusi meie välja õpetatud, aga mitte paigatatud reservväelastest, mida meil kolleeg kindral Laaneotsa andmetel on päris palju, ja mitte liita Kaitseliidu üksuseid, vaid jätta Kaitseliidul ülesandeks kaitsta mobilisatsiooniprotsessi ja kohalike objekte? Aitäh. Kaitseliidu üheks ülesandeks, aga Kaitseliidul on väga palju teisi ülesandeid, aga üheks ülesandeks konfliktkorral on tõepoolest abistada kaitsejõude mobilisatsiooni läbiviimisel.
ja loomulikult on Kaitseliit väga oluline ressurss siin, sest neid endid saab mobiliseerida suhteliselt kiiresti, seetõttu saab neid kasutada ka mobilisatsiooni kaitsmiseks, tagamiseks, läbiviimiseks. Mis puudutab seda reservi, nii-öelda reservi, mis ei ole üksustesse koondatud, siis meie seisukoht on see, et kõige olulisem on tagada väeosade reaalne võitlusvõime. Ja ükski väeosa ei ole võitlusvõimeline, kui tal ei ole varustust, väljaõpet ja kõike muud vajalikku, nii et me oleme sellest seisukohadest eelkõige lähtunud. Aitäh. Külliki Kübarsepp, palun. Aitäh, hea esimees, hea kaitseminister. Nagu ma teie vastusest aru sain, siis meil on nii-öelda võimalik mõlemat mobilisatsiooniversiooni painlikult kasutada, on see tsentraliseeritud või detsentraliseeritult. Kas te oskate öelda, kas ka detsentraliseeritud meetodi kahjuks võib rääkida tema maksumus erinevus tsentraliseeritud meetodist ja kui suur see vahe võib olla, on see meie riigi jaoks nii-öelda suur probleem? Aitäh. Aitäh. See ei ole väga suur probleem, sest kõik varud on ju tegelikult üle Eesti hajutatud nii ehk nii. Aga tõepoolest mobilisatsiooni meetodite üks võimalus, eriti niisuguse avaliku sõjalise konflikti puhul, on need varud veel hajutada, noh, piltlikult öeldes metsa viia, nagu küsija seda viitas. Põhimõtteliselt selleks muidugi on vajalikud teatavad ressursid, aga toetusväejuhatus oma eelarve piires suudab sellise protsessi läbi viia. Nagu ma ütlesin, me valime mobilisatsiooni vormi suuresti lähtuvalt sellest ohupildist, mis siis reaalselt konkreetsel hetkel ohustab. Kõige lihtsam on muidugi viia mobilisatsiooni läbi väeosade juures, aga kui ohupilt seda nõuab, siis me loomulikult seda ei tee. Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Vastab peaminister Jüri Ratas, küsib Keit Pentus-Rosimannus. Palun, Keit Pentus-Rosimannus. Aitäh. Küsin peaministrilt, sest teema tõsidus ja tegelikult segaduse suurus nõuavad ka peaministri selgitust. Tervishoid on valdkond, kus riigipoolsete vigade tegemine võib puudutada tuhandeid väga-väga apras seisus olevaid inimesi, kes on reeglina oodanud juba väga pikalt arsti järjekorras ja kes vajavad seda kindlust, et nad abi saavad. Nüüd teie valitsuse ajal lõppes äsja Eesti suurim ravihange, mille erialaarstid ja eriarstid on nimetanud totaalseks ja täielikuks fiaskoks. Kindluse asemel, mida patsientid vajavad, on tekitatud massiivne segadus ja osa eraarstidest ütlevad, et nad on sunnitud koondama pooled kogemustega töötajatest. Teie valitsuse ajal on asutud väga jõuliselt tõrjuma erameditsiini. Küsimus on, miks ja mida te kavatsete ette võtta, et see massiivne segadus korda panna ja lõpetada? Aitäh. No kõigepealt vastan põhimõttelise seisukoha ja see on olnud tänasel valitsusel see, et meditsiini anda rohkem ressursse juurde ja just seades esikohale patsientide kiirem arstiabi. Ja see ei ole olnud mingisugune loosung või klause, vaid see on olnud reaalne tegevus. See on olnud reaalne tegevus läbi rahastuse, kus eelmise aasta kevadel, kui me arutasime riigieelarve strateegiat, siis haigekassale lisati juurde 5 aasta jooksul tervishoiuteenuste kättesaaduse parandamiseks circa 300 miljonit eurot. Ja milles 34 miljonit lisandus tänavu ja järgmisel aastal, kui auväärt Riigikogu selle heaks kiidab, on 40 lisa miljonit eurot. See kõik on läinud eeskätt selleks, et vähendada ravijärjekordasid. Nüüd te ütlete, et me tõrjume eratervishoidu. Minu teada oli enne hanke tegemist, kui hange see läbi, see maht circa 7%. Ja peale hanget on see maht 7%. Nüüd me oleme seanud esimeseks selle, et oluline on, igal juhul oluline on, et teenuse pakkuja, kes seda tervishoiuteenust pakub, et ta oleks usaldusväärne,
kvaliteet ja kättesaadavus. Aga te teate seda väga hästi, et kui leping saab läbi, siis Eesti riigis tehakse riigihange. Ja konkurents on see tegelikult, mis on vaba turumajanduse eels ju edasi viiv jõud. Aga loomulikult siin peab ka säilima patsiendi valikuvabadus. Ja nüüd ma arvan, et te vihjate oma juudes järgmises küsimuses küsite konkreetsemalt selle medikumi ja Lasnamäe kohta, aga eks seda saab edasi arutada. Nii et jah, see hange puudutas cirka 7% tervishoiuteenuste mahust ja täna minnakse edasi tulenevalt sellest hankest. Aitäh! Keit Pentus-Rosimannus, palun. Ja aitäh, jätkan hea meelega, et hea peaminister, kui te räägite kogenud erameditsiini esindajatega, siis te kuulete, et see, et riigihanke tulemusena erameditsiini tõrjutakse, see on fakt. Nagu on fakt ka see, et selle tulemusena kahjuks kannatavad patsiendid, kellel ei ole võimalik enam varasemalt tingimustega abi saada. Ja kannatavad pikaajaliselt, sest et tõepoolest aastate jooksul üles ehitatud korraliku tehnika ja kõrgelt hinnatud personaaliga erameditsiinikeskused selle hanke tulemusena kahjuks lammutatakse. Üks võimalus praegust kaost korda panna oleks ikkagi selle sama erameditsiini tõrjumise asemel patsientidele õiguse andmine otsustada, millise kvaliteetse ja litsenseeritud meditsiiniteenuse osutaja juurde ta läheb. Millise arsti juurde ta läheb. Miks te ei pane seda raha, mis praegu nässu läinud riigihanke tulemusena erameditsiinist välja viiakse? Miks te ei pane seda raha patsiendiga kaasas käima? Aitäh! Aitäh! Ma ei ole sellega üldse nõus. Et ma ei saa aru, kus te selle väite võtate või selle hirmu praegust ühiskonnas tekitate. See, kas ühel erameditsiini pakkujal on vastavad arstid, kogemus, ja seadmed olemas, seda otsustab terviseamet, kes annab välja tegevusloa. Te saate ju väga selgelt aru, et kui lõppes haigekassa ja erameditsiini pakkujate vaheline leping, siis oli vaja teha uus hange. See hange tehti. Ja seal said osaleda need ettevõtted ja loomulikult see oli kriteerium, kellel vastav tegevusluba on olemas. Tõsi on see, et läbi selle hanke on mitmeid kohtuvaidlusi juba olnud ja hetkel ka käivad. Ka nende eraettevõtjate või teenuse, tervishoiuteenuse pakkujate vahel. Ja kuidas lõpuni läheb, eks seda otsustab kohus. Nüüd ei saa kuidagi väita, et see maht on vähenenud. Vastu pidi, et päris paljud teenused, näiteks selle uue haigekassa hankega, võtame selle sama medikumi punasel tänaval. Seal on suurenenud teenuse pakkumised teatud arstide ja teatud eri ala arstide lõikes. Mis on minu mõelest hästi oluline, on see, et on jätkuvad, seal on olnud ja seal jätkub, eks ju, esmatasandi ehk perearstide, nad on seal töös, nad jätkavad oma teenuse pakkumist, et selles mõttes ma ei saa, et kui te ütlete, et seda hanget ei oleks tulnud korraldada, no siis tuleb öelda ka järgmine lause, et mis siis oleks tulnud teha. Ja täna, alates 1. oktoobrist, peavad siis uued pakkujad või need pakkujad, kes pakkusid ennem ja võitsid hanke minema oma teenuse pakkumisega edasi. Aitäh! Andres Herkel, palun! Aitäh, härra esimees, austatud peaminister. See haigekassa hange on tekitanud segadust just patsientide hulgas ja küsimused, et kas nad saavad käia sama arsti juures samas kohas, kuidas see kõik jätkub. Ega kohtuvaidlused neid patsiente ju ei aita kaugel sellest. Minu küsimus on, kahjuks ei saa seda Riina Sikkuti käest ka küsida, aga kas minister on teile esitanud või on valitsus arutanud ka mingeid konkreetseid järeldusi nüüd sellest viimasest haigekassa hankest, kas on vaja midagi muuta seadusandluses, et edaspidi need asjad ei toimuks nii kohmakalt? Aitäh! Aitäh! Loomulikult me oleme arutanud. Ma olen arutanud seda nii tervise- ja tööministriga, olen arutanud seda ametnikega, olen arutanud seda haigekassa juhiga. Nad ütlevad kõik, et tegemist oli sealt cirka 50 miljoni alla hankega, mis on tõesti suur hange. Sarnaseid mahus hankeid võib-olla me näeme taristuobjektidel. Ma olen nõus teiega, et ega need kohtuvaidlused ei anna ju antud hetkel mingisugust lahendit patsientidele. Aga kui need vaidlused seal on, siis tuleb need lõpuni pidada. Ega ka mina ei ole selle olukorraga kaugelt rahul. Aga me peame arvestama seda, et
see oli vabaturumajandus ja see oli Eesti riigi, nii nagu meil on kord ja kohus ette näeb, et kui on vaja uut teenusepakkujat leida, siis ta leidetakse hanke korras. Nüüd ma tean seda, et mille osas küll minu meelest võiks väga tõsiselt mõelda, et kui me teeme selliseid hankeid, no näiteks siis pealinna puhul, et mis see, te ütlesite oma küsimuses välja, et kus kohas. Ja ma arvan, see piirkondlik piiritletus on küll väga õige osundus. Et ma arvan näiteks, et kui me ütleme, et see teenuse pakku peab olema kogu Harjumaal, siis ta on liiga suur. Kui me ütleme, et ta peab olema Tallinnas, siis selle üle võiks debateerida. Võib-olla ka see on liiga lai ja tuleb seda panna veel täpsemalt. Ma ei tea, kas näiteks linnaosa täpsusega. Nüüd ma tean seda, et hetkel käivad haigekassa ja minu teada Ida-Tallinna läbirääkimised, et teatud vastuvõttusid siis seal just selle koha aspektist lähtudes, et seal Lasnamäel jätkatakse. Eeskätt see peaks puudutama minu teada kõrva, nina ja kurgu arsti vastuvõtta. Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Tervise- ja tööminister Riina Sikkut vastab nüüd küsimusele, mille esitab Raivo Põldaru. Palun, Raivo Põldaru. Aitäh, härra esimees, lugupeetud minister. Jätkame võib-olla teemat meditsiinist, mis eelmise juhulgi oli, ja suured rahad, mis lähevad haigekassale riigieelarvest, lähevad sinna, kuid paraku ravimid jäävad ja soodusravimid on jäänud nagu vaeslapse ossa. Aga alustame esimese küsimusega ja sellest, et ravimite kättesaadavus on oluline. Selle kohta 2009. aastal tehtud OECD uurimus, kus siis 30. riigis 73% ulatuses ravimi innovatsioon andis elu ja kasvu. Tähendab, sellesse panustamine ja ka tervelt elutud aastastesse, see on väga oluline küsimus. Küsimus on selles, et meil on kuidagi paindumatu ja väga pikka aega nõudev ning puudub selline regulatsioon, mis võimendaks erandlik olukordi kiiresti lahendada. Küsimus, kas ministeerium võtab uue ministri juhtimisel midagi ette, et uute ravimid jõuaksid kiiremini ja see menetlusprotsess eriti arvik ravimite puhul oleks kiire haiguste puhul? Aitäh. Suur tänu küsimuse eest. Et tõepoolest uued ja innovaatilised ravimid ja ka teenused ja meditsiiniseadmed, nende kättesaadavus Eesti turu jaoks on aastaid olnud küsimus. Ühelt poolt see, et me oleme väike turg ja me ei ole nagu loomulikult atraktiivne, ja teiselt poolt see, et kuidas siis ka hinnastada neid uusi ja innovaatilisi asju, et mis on see väärtus, mida nad lisaks pakuvad. No, tegelikult väga, kuna sellist teadusmaterjali või artikleid kõige uute asjade kohta on väga vähe. Meie jaoks oleks väga oluline selliste ühiste kliiniliste hindamiste tegemine ka Euroopa Liidu tasandil, mida praegu arutatakse. Aga ja see kliiniline hindamine on seda olulisem, et kui vaadata 2017. aasta statistikat, siis Euroopa Liidu puhul need ravimid, uued ravimid, mis tulid sentraalse müügiloaga turule, nende puhul hinnati, et rohkem kui pooled tegelikult ei pakku olulist kliinilist lisandväärtust. Küll aga on nad kallimad. Et noh, tegelikult see sorteerimine, et mida me oma ühise kogutud tervishoiu raha eest siis rahastame, et mis on see väärtus, mida me selle suure hinna eest tahame patsientide pakkuda, et see protsess oleks läbipaistav, see on äärmiselt oluline. Aga kui vaadata ravimiturgu tervikuna, siis ravimid, ükskõik kas apteekide asustustihedus, soodusretseptile kulutatud summa patsientid poolt, mis on aastaid vähenenud, täiendava ravimihüvitse tutvustamine, et tegelikult ravimid on inimeste jaoks muutunud taskukohasemaks ja kättesaadavamaks. Aitäh. Raivo Põldaru, palun. Härra esimees, hea minister, tegelikult teine küsimus puudutabki raha. Kuna me raha eraldatakse haigekassale rohkem ja me oleme läinud seda teed, et vähendame järjekordi ja kõike, kuna ometi oluline on ravimid, sest tänu nendele eluiga kasvab ja ka tervelt elatud aastad. Nii et ka kunagi OECD läbi viidud uurimus, kus täiendav rahaline panustamine tõstis 370% ilisemaid nii-öelda või vähendas haige
haiglate kulusid. Tähendab, inimesed elavad tervemalt ja oluline on panustada, aga meie panustame tunduvalt vähem kui teised riigid, ka meie naabrid. Kui me mõned aastad tagasi olime siin Lätiga, võib-olla võrdsel tasemel Leeduga, siis need panustavad inimese kohta märksa enam. Nii et kui haigekassa kasvab ja nii-öelda räägime graafikust, kuidas panustamine on, siis panustamine on suur, aga märksa rahasid ravimitele läheb vähem, nii et me oleme läinud kusagil aastate taguses 17% pealt seal 15% juurde lihtsalt rahalise manustamisega. Aitäh. Tegelikult see summa, mida me tervikuna kulutame soodusravimite rahastamiseks, kasvab väga oluliselt. Et kui sellel aastal oli see ligi 140 miljonit, siis järgmisel aastal tõuseb 172 miljonini. Ja soodusravimite loetelu täiendatakse pidevalt. Et noh, mis on need kliiniliselt tõestatud ja rahaliselt jõukohased ravimid? Et sellel aastal lisandus 13 uut toimeainet, seal hulgas 6 neist vähiraviks. Et täpselt samamoodi järgmise aasta hinnang ja lisamiseks need läbirääkimised käivad. Nüüd, lisaks sellele, siin on kaks aspekti. Üks on see ravimite valik, mis on soodusravimite nimekirjas, mis on inimestele potentsiaalselt kättesaadav. Teine on see nende hind ja kättesaadavus inimeste jaoks. Et Eesti inimeste oma osalust on aastaid analüüsitud, kõige suurema osa oma osalusest moodustavad kulud ravimitele. Ja noh, statistika näitab umbes kolmandik retseptidest on jäetud ka välja ostmata majanduslikel põhjustel. Et see tõttu lisaks sellele, et mitmekesistada soodusravimite nimekirja, tuleb väga selgelt tegeleda sellega, et need ravimid, mis meil nimekirjas on, oleks inimestele majanduslikult kättesaadavad, et nad jõuaksid neid osta. Et siin tuleb jälle mängu see täiendav ravimi hüvitis, millega tegelikult nende inimeste, kes on kas kroonilise haigusega või väga ootamatult haigestunud, kelle ravimi kulud on kõrged, et neile appi tulla, et keegi ei maksaks üle 100 või 300 euro aastas retseptiravimitele. Aitäh. Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Ja nüüd esitab tervise- ja tööminister Riina Sikkutile küsimuse Krista Aru, palun. Aitäh, härra juhataja, lugupeetud proua minister. Rahvusringhäälingu uudiseteatel viisite teie eelmisel nädalal valitsusse ühe uue ettepaneku, et asutada uus inglisekeelse nimetusega riigifirma. Ja mul on siin kaks küsimust. Ühte küsimuse alla mahutatuna. Miks on seda riigifirmat vaja? Miks sellel on ainult inglisekeelne nimetus? Kas siis selle vajaduse tõesti tingib see, et ministeeriumil ei ole kompetentsi küllalt selle suurte andmemahuga tegelemiseks ja nende analüüsimiseks, sest samaaegselt me ju teame, et püütakse just neid riigifirmade, uute riigifirmade tekkimist vähendada ja pigem nagu siin kokku hoida. Et palun selgitage, kus selline vajadus ja põhjus. Aitäh! Tänan küsimuse eest. Tõepoolest, ERR raporteerib õigest, et sellise ettepanekuga ma eelmisel nädalal valitsuse läksin. Meil on kogutud väga palju andmeid ja et neist väärtust luua, ka siseriiklikult, nad peavad olema hea kvaliteediga, neid tuleb kasutada. Küsimus on selles, kuidas me jõuame andmete teisese kasutamiseni nii tervishoiusektoris kui teiste sektorite puhul. Et need andmed on olemas. Ja meil on olemas ka asutused, kes neid andmeid koguvad, aga selget vastutust, kes seda koostööd ka rahvusvaheliselt koordineerima hakkab, ei ole. Ja selleks, et oleks selge vastutus, oleks ka majanduslik motivatsioon ise tasuvusele. Selle pärast on Sotsiaalministeerium välja tulnud ettepanekuga teha seda aktsiaseltsi vormis. See aktsiaselts on tegelikult nii-öelda koostööd võimaldav organisatsioon. Rahvusvaheliselt teadusasutused, ettevõtted ja Eesti teadusasutused ja ettevõtted, et nende koostöös meie andmete põhjal luua uusi teenuseid, uusi teadmisi, uusi ravimeid, sest see, need andmed võimaldavad kõike seda teha, on küsimus, kuidas me saame selle tegevuse nüüd aktiivselt toimema. Ettevõtte tegutseb meie praeguses õigusruumis, ja me nimetame seda pigem nagu projekti juhtimise ettevõtteks, kes viib need otsad kokku ja võimaldab andmekasutust. Andmeid kellelegi üle ei anta,
neid andmeid kasutatakse meie terminalides, meie lingitakse meie andmebaasid, isikustatud andmeid keegi ei kasuta, ei näe. Aga et see, kuna see koostöö iseenesest ei toimi, seda selget vastutust on vaja ja kuna see andmed on väärtus, siis tegelikult ka see kasumitaotlus ja ise majandatavus on väga olulised selle teema puhul. Aitäh. Krista Aru, palun. Aitäh, härra juhataja. Aitäh vastuse eest, lugupeetud proua minister. Ma küsin nüüd otse, et milline oli siis valitsuse seisukoht, milline oli siis reaktsioon, kas see uus riigifirma sihtasutuse vormis, sain ma aru, ja esimese sellise finansieeringuga 1,5 miljonit, kas see asutatakse ja millal see asutatakse? Kuidas moodustatakse selle töötajaskond ja kui täpselt tõesti fikseeritakse see ülesannete loetelu, sest meil on väga palju andmebaase, mitmed teadusasutused on tegelenud selle küljega, aga nad koordineerimata muidugi on. Millal me võime siis näha sellise uue firma sündi? Aitäh! Aitäh! Valitsuses toimus kabineti arutelu, see oli esmakordne arutelu selle konkreetse ettepaneku üle ja Sotsiaalministeerium sai ülesande edasi tegeleda, minna konkreetsemaks ja tulla selle konkreetsema ettepanekuga uuesti valitsuse tagasi. Ka valitsuses kaks aspekti on need, mis tekitavad küsimusi. Ühelt poolt see, et oleks tagatud isikuandmete kaitse, et oleks ikkagi andmed anonymiseeritud või isikustamata andmed, et andmed ei läheks Eestist välja. Et kõik see, mis puudutab turvalisust ja andmekaitset ja teiselt poolt see vorm, et kas seda saaks teha Sotsiaalministeeriumi üksusena, kas seda saaks tehikus või statistikametis teha või on tõepoolest vaja luua eraldi organisatsioon konkreetselt selle ülesande täitmiseks. Need on need kaks aspekti, mille puhul me peame veel läbi rääkima kokkuleppele jõudma. Aitäh! Külliki Kübarsepp, palun! Aitäh, hea esimees, hea minister! Krista Arul oli ka see küsimus, et mis ajalises perspektiivis teil see nii-öelda uus ameti variant võiks siis realiseerima hakata, kui palju te olete mõelnud, seal peaks inimesi olema. Ja teie poolsetest vastustest jäi natukene segaseks see, et rääkisite, et tegevust on eelkõige vaja rahvusvahalisteks uuringuteks, samas te ütlete, et andmeid kuidagi rahvusvaheliselt kasutada ei saaks, et oleks ainult Eestisiselt kasutatav, et mis on see ikkagi mehanism ja eesmärk täpsemalt, sest riigis tervikuna meil ju probleemi on suur probleem, et meil andmed ei ole risk kasutatavad. Tõenäoliselt on kaitseuuringutele ja kaitsevaldkonnas igal pool ju vaja inimeste isiklikult personaalseid andmeid, kui midagi peaks juhtuma, et kuidas täidab seda eesmärki, et Eestis tekiks nagu süstemaatiline andmete ristkasutus. Kas te teete seda ikkagi tervik ettepanekuna või ainult oma väikese valdkonna põhiselt? Aitäh! Muidugi nii seadusandlik raam kui see tegevus, et kuidas on võimalik seda andmekasutust teha, see on terviklikult, see on kõigi valdkondade jaoks. Ja nüüd see küsimus, andmeid välja ei anta, andmeid ei müüda, keegi ei saa Eesti inimeste andmete omanikuks. Aga küsimus on selles, et andmetel on väärtus nende kasutamisel. Et kui teadusasutusel või ettevõttel on küsimus, millel nad, et ta sooviks vastust saada Eesti andmeid kasutades, siis tervise ja heaolu infosüsteemide sihtasutuse juurde on selline, meie kutsume seda terminaliks, saab andmeanalüüsi, saab andmete peal teha, oma küsimusele vastuse saab kätte, aga andmeid, kui selliseid keegi endale ei saa. Andmed lingitakse selle ühe küsimusele vastamiseks, neid ei tõsteta kokku, ei teki super andmebaasi. Ja see teadmine on see, mida on vaja siis teadusasutusel või ettevõttel. See on see, see väärtus, see on see, mille ta maksab, see on see, mille ta meil saab. Andmeid ta ei saa. Ja siis Sotsiaalministeeriumi ettepaneku järgi organisatsiooni suurus oli 5-7 inimest. Seal on vaja nii IT-alast kompetentsi, andmeanalüüsi kompetentsi, juristi kompetentsi, et need otsad kõik kokku tuua ja võimaldada sellist terviklikku lähenemist ja ajaline perspektiiv, et kui me suudame kokkuleppe saada, siis selle asutuse loomine, mis tegutseks olemas olevas õigusruumis,
see käiks kiiresti, selle saab ka mõne kuu jooksul ära teha. Lihtsalt küsimus on selles, et millal ta tööle hakkab, millal tekib ise tasuvus plaani järgi 3 aasta jooksul. Et selle aja jooksul on võimalik piisavalt palju projekte sisse tuua, et ta muutuks kasumlikuks Eesti riigi jaoks. Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Peaminister Jüri Rataselt küsib Peeter Ernits. Palun, Peeter Ernits. Ja juhataja ja peaminister. Hiljuti hariduse elutöö preemia saanud Ülo Vooglaid ütles niimoodi, et ülikoolides eesti keele nurka ajamine on palju hullem kui riigi reetmine, kui mingisuguste dressenid on suutnud teha. Ja professor Ehala kirjutas hiljuti, et 5 viimasel aastal on plahvatuslik ingliskeelse kõrghariduse laienemine 2,5% aastas. Näiteks ülikoolis on juba veerand magistriõppest ingliskeelsed, tehnikaülikoolis 41 ja need edasi. Ja juba 10 õppekava on ainult ingliskeelsed, filosoofia, meedia, kunst ja need edasi. Ja ta ütleb niimoodi, et sellise arengu jätkudes 5 aasta pärast on juba pooled inglise keeles ja 10 aasta pärast mahuks eestikeelne kõrgharidus ilusti ära ühte õpetajate seminari. Ja tõesti ka osa arstiõppest jääb ilmselt eestikeelseks. Küsimus, palun. Ja minu küsimus on väga lihtne. Kas te peaministrina tajute, et toimub hiiliv riigi reetmine ja üleminek inglise keelele ja eesti keele muutmine köögikeeleks? Aitäh. Aitäh küsimusest. Ma arvan, et igal juhul tuleb tagada seda, et meie tublides ülikoolides, kõrgkoolides on eesti keele õppekavad ja õppe võimalik nii täna, aga ka tulevikus teha oma erinevaid kraade, sealhulgas teaduskraadi. See, et me peame arvestama kogu aeg ka sellega, et kogu teadus ju rahvusvahelistub, ka see on fakt, aga ma igal juhul pean õigeks, et eesti keele õppe meie kõrghariduses jätkuks ka tulevikus. Ma olen uurinud näiteks Tallinna Tehnikaülikooli puhul, et kui me võtame, et doktorantuuris on seal circa 10 õppekava, siis need 10 õppekava Tallinna Tehnikaülikooli doktorantuuris, seal on võimalik õppida nii eesti kui inglise keeles. Nüüd magistratuuris on see seis erinevates ülikoolides kindlasti erinev ja kui te selle teema tõstatasite täna, siis ma olen palunud ja minu mõelest seda võiks arutada ka järgnevatel teadusarendus ehk TANNi koosolekutel seda sama küsimust, et mida teha ikkagi selleks, et selles rahvusvahelises teaduse konkurentsis me suudame tagada ka selle, et õppekavadel on võimalik õppida emakeeles, eesti keeles. Aitäh. Peeter Ernits, palun. Ja juhataja ja peaminister, et põhiseadus ütleb küll, et peab eestikeelset õpet andma, aga ta ei ütle, kas ka kõrghariduses. Ja jälle see sama Martin Ehala ütleb otse välja, et tegelikult Tartu muutub juba kiiremas korras 2-keelseks, nii nagu 19. sajandil, ja köögikeeleks muutub eesti keel. Ja tegelikult on see ülimalt ohtlik asi, kuna esialgu ülikool, siis gümnaasiumite lõpuklassid, siis tavakool ja lasteaed välja. Ja minu küsimus on see, et venestamisele suutsime vastu panna, aga kas valitsus plaanib midagi ka praegusele kiirele inglise keelele üleminekule vastu astuda ja kuidas? Aitäh! Aitäh! Tänane valitsus kindlasti plaanib teha kõik selleks, et eesti keelt hoida, edasi arendada, et eesti keele õppe kõikidel tasemetel jätkuks ja edasi areneks. See on kindlasti meie kohustus, see tuleneb nii nagu te tsiteerisite juba põhiseadusest. Aitäh! Aitäh, peaminister Jüri Ratas, aitäh, ministrid Jüri Luik ja Riina Sikkut. Infotund on lõppenud.